martang yang mahita. Amin. Marete mahita siya bukit nomor 565 ayat sada dohon ayat 4. Marhite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni dot di perbadia na tumapalangit dot tanaon. Amen. Parang yung hamuma na tama di Tuhani, marguru tu sa doklomo ni Rohana, marparbuehong parbueh marhite-hite sa luhut ulaw na dinggan. Oleh hamuma Jehovah marhite-hite las ni Roha, Robe mahamu tujolona marhite-hite olok-olok. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumuro. Sa ito gihon mahami tu anakmu. Asa ibana anak punahami. Lehon madihami haporseaw na sintong. Asa walang ho sa ping haposan nami. Unang loas suriyang haposan tuwag ka na dihasyan naman. Ay walang hodo haposan dohot hapurusan. Saya si maruha, patuduhon tuhami dalan tuhadwaw. Asa jupang hami asin roham na budangi. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hata ni debata turpuk epistel di pertangata di Bodarion. Tersurat di Efesus itu 4 amukas yang ersada sahat rodi ayat itu. Asa ahu natarihot di bagasan Tuhani, kuapoy mahamu, parangan hamuma natama, pebar di pajuan ng songgop Tuhamu. Martorok ni roha situtu, marlambok jalan marlambas ni roha, masih hayahean di bagasan na roha na walang. Haring kasong hamuma mangaradoti hasadaw ni toti pinadumo ni dami. Ay sada do dagingi, jala sada do toti. Ay sa manido hamu karjo di bagasan sada pakirimon di pajumoni. Sada do Tuhan, sada do haporseaw, sada do nang patigiyo. Sada do debata aman sa sudi, si gonggomi sa luhut, si torusi sa luhut, jelas ingani sa luhut. Alay tuganip kita bedo di basa-basahon asi-asi, marguru tu panangihon ni pangalehon ni Kristusi. Imasahat na, martua doak ka na tumangihon hata ni debata,
jala daw peyapsa. Amin. Marit dihita sin bukwete nomor 110 ayat 2. Sian parnidahan di mata, ah narikot di tengah-tengah ni mulut.
pasti dan lomoro harta babigi untungan dan aduna lomoro hana babigi namarutan alai isi masian kitaon nasoria marutun dan aduna nasoria marutun sadabako naso manada naso boto naso mangatusi habjuon doon asenya rohani di mata bakona marmutu jalan unang lupa ita manginaka ulungan di Tuhan Yesus Kristus mula taparati-ati kung ito kukon para mutu-muto dadaholan sifat butino ni sifat manusiawi butino ni alay para mutu-muto sada tanda hadusa dosa mutu naso manilang-milangi basa-basa ni di mata macetakas di bawah itu tahun mutu ni halam Israel pola di nasida mulut jaha di ayat 7 di pintu 10 di dok Israel marutunut tung somate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir dinahudul hami di labung hudon akan amarisi juhud dinabosor hami banget sadu-sadu ay dituliun hami ruar Tuhan ulo lawamu sadu luhutan nakat kurang Israel bangsoi menuduh dibuan tu luar siap Mesir asa gunung asa mati hati macetak kasdo semua dia melunasida diisi tunggu damin na cukup disi tunggu suran sadu-sadu disi macekosi jala masih kordo ngulu ni alam Israel hati-hati ditangi di batado untuk nasida ditolos di batado narikot di nasida ditonga-tonga di perjalanan nasida di parosihan sokola jumbolo di Papua si Musa umuturut nasidai tuadukan di bata di atas di bata umuturut nasida di atas di bata narikot di tonga-tonga di ulu nasida tupe maruntung amanginan hawalan di Tuhan Yesus Kristus didok si Musa tutup dan awna dikutuk utang-utang dok si Aaron dan si Aaron dok si Musa nani ututan nasida macetakas didok isi alai di batano na manugihon nasida di batana mabuar-ruar nasida sian tano parhatubana tusido nasida marutu dan diimut nasida papainan ni di bata tupe macetakas di ida nasida habal gaul ni di bata doon asini rohan ni di bata di tengah-tengah ni kuno nasida somon bangso hasian ni di bata nasida di ida nasida papainan ni di bata di bola laut rarai merdalan nasida sian tonga lauti jalan di ida nasida so dia angkat tentara di Parawi lono di bagasan lauti di palua di mata nasida habal gaul sadahalangan di patari dahun di bata Papua isi dong Tuhan di bata nasida jalan dadahulani ada orang sokuar nasida siang tan Mesir di papatar di bata no so dia pasona dibaik di batano angkat dada asa tumat cetakas isi di bata di batano nasida si Abraham si Ishak si Jacob na balua nasida di adupan ni Raja Firaun nang di adupan nasida bangso di bata di ida nasida no ay kebimudan di ida nasida toh somani rongit ranggas
bangsoi nang hitung-hitungan ni tapi mulut tuh kita tumpe sobi ingon bangsoi tumpe so taingon kolong lewahan di bawah kita di atas di bawah serutan narko tutus itu tuh di perjalanan bulan tahun sipata tahe jujutang umur kita beruntung siang madok mau lihat di mana umur kita madok nasopatu siang mandapinan dari bahasa di mana siang mariwat halongan dan naik di mana hidup di mana musim musan itu tahun bancai kerkas baru udah sida na usaha tua nunggu pergi suri untuk nasida udari usuran judul mana sida manogot butongan seru-seru asa tung di bawah kamu auto jahoba di mana tutus itu budari naik marbulan-bulan ibadah dokter sangat banyak dilewat di mana lote asa adong pangat na sida judul songoni nang manukot naik marpiahan ang kumali ang parsarwani di ida na sida met songon biji di bodik na kata dan mulut Tuhan diterputau kabere dan mulut Tuhan ditakang doa mulut na sida utuma Tuhan di mana jauh banago asini mulai dak semua kita cuma mau ularung da bermutu warga ini ngapin atau orang ngapin dago alis ya bermutu kalau kita suruh dia masih kata sugar dan rakyat alai Tuhan di mata dan muruk pabigi mutu nasidai lepas doa di mata para Tuhan asma pusat lebat terlepas melebas dengan di mata tidak bangsa naik dilewat di mata datang bangun bosuran jubut bosuran seru-seru siang berwajah Malaysia Leona gabinan diberi kasida kolong lewahan di mata maruntu alai dilewat di mata narikot di tongan-tongan bangsoi hati hai dilewat di mata sabu-sabu sian badua gijang tuk tunatus dinasi dinaro sabu-sabu sian badua gijang didok nasi dama tudongan dong dibereng nasi dah rarak didok nasi dama manpu aduh song sada suku-suku kumalang na botol na ahabi dan di sekunda sida jalanan di bawah sida sian dia dong isi kemana dak sokani hati Malaysia dong ala na Malaysia dong nadang diberi sida be Tuhan nak dari dulu alai dong simu sama mengalusi suku-suku naik ima sabu-sabu nanilewon ni Jehovah Tuhan baik sipangan sabu-sabu nilewon di mata las okan nasida dapotan nasida busuran nasida marhiti-hiti sabu-sabu nasiya marhiti disari di mata na tahu kamu buatan disari di mata na tahu kamu luan yang tanah saliling di parmosihan dilihon di mata na tahu kamu luan ni bangsa nang sahat tutano na pinarbaga-baga disari di mata tutudang man dilihon di mata alay disari di mata na tahu kamu luan ni angka nahina konuhana dan diluas di mata aturakan dilihon di mata ano sipanano ganupso say ibarudo paso-paso ni di mata tumpe sokola sa namasa di
si panganut kita alai asini rohani di mata manario kita saat rodi salini nilina dan dipasok di mata aturan bangsa nariko situ tu dinilung di mata di tengah-tengah di mata saat rodi partikiano nariko situ tu nagabi kebutuhan pokok na tahu hal luar di kita disariro di mata tutu mululubi siani dirajumi rohatan naik naik po naik ngadong niat agak ugasan na tamba ingat hamu amangina dan urusan di mata tu kita manariro na tahu hamu buata asa mau dihiru rohatan naik tabaan gabi susah kita baru tuh kita urusan tanah dan urusan di mata disariro di mata nasa nariko diatasi di mata doa ada tahu halula patulungan siatu bukan namanya halulan Tuhan Yesus Kristus dipahimu di mata lu disariro di mata ahana cukup na tahu haluluan dipahimu do tona di Jehovah tu si Musa si pasahatun na totong-totong di bangsoi pepenuhamu sianigan marguru tutup na panganuna sasulub sasakala marguru tu binangan di toronguna membuat marguru tu isi ni undung-undung lagi ada nani bonguna di sona malinang Tuhan Tuhan Yesus Kristus tu kita di pandalanan di mulut di sariro di bantuan ada di kita jadi semua dia pangaturuna otik tu na otik godam tu na godam nautik dan perangan na godam dan rubian khobar tu na terpangaca sesuai kebutuhan kita secara utuh soal Jawa ditimbang di mata nasa napas dan cukup itu nasa natolak tapi sudah dilihat di mata khobar tu riko na dihitat di lagu sigan rumah diatur di mana dipahimu asa buang asa unang-adong nahisa unang-adong nagabi seraka dan pola riko soman kasumalan na masa di teman-teman menungkan Victor masa istilahan kita tahin dan pola dipawas unang pola digabuni unang pola dibuat lobis yang ramai unang persoalan hamu hari bersolo di hasiangan sari monon di hari bersolo cukuplah kesusahan hari ini untuk hari ini besok ya untuk besok dipahimu di mata unang kamu dari waktu aham pangan hari bersolo diatur di mata aham hari kau di tengah-tengah perjalanan dipahimu di mata asa pos lohanta disariro di mata kita menengah hati na asa di tengah-tengah ini mulut kau asa di Tuhan Tuhan di mata diatur di mata jalan dipahimu walau di hari kau kue dua hari disariro di mata nariko di tengah-tengah ini mulut sigan sasolo hidup di tubuh berarti sesuai ukuran kebutuhan kita masing-masing lo bisa nih menurut aja di ayat 1 Hosea 22 ada udah masuk mana di mata di mata dibuat dasi dan lobi siapa yang Tuhan di mata akan nama satu siga di bau dan marah minaruhanta di tengah-tengah di perdagangan minggu riko bermanaran dari masuk tutului alai malubi kuba pumunta dari supaya kasih nario di mata kita saya dapat buai duga di baui bau lapatan nak lau sobinoto dia datu hinariko data boto mulus taului anak di mata kita mengasus amaninan Allah di Tuhan Yesus Kristus di tengah-tengah di masa di partikianon di pandemi dan keadaan udah menghasusahan
kana tutusi tutu di bagasan hasusahan. Hirana suado pe panguan tangan menakut si panganon sadario unang bagian kita soman kita. Sarong ini mangadu kita. Asal mabarani kita Roma dapat Tuhani mangasal Tuhani. Namoran Tuhan tay. Sarong mengaduan dari kita. Di parani di matado akan naporsea lau manariho na kanahurangan. Porsea doang mamaginang bisi. Asal mabarani kita pabuahot tu Tuhani. Tukdo tangan ni Tuhani manariho nariko kita. Di parani Tuhani doang kanaburjo. Porsea doang mamaginang bisi. Ang secara pribadi Porsea doang di tangan ni bata manariho at kanahinahurangan ni Tuhan. Isi yang membayangkan salah nomor luar si Sarah Kimberly siap perpilotuanna siap penelitianna dibebas sudimana hasil penelitianna warniti vaksin asa sudah daruli akan ada di tengah-tengah ni hasusamu unang bermutu unang dok naso disari Tuhan salina yang malinang pabuat Tuhan unang bayi kita pugos alay bayi na makita mulu manako mulu daw naso hinalo mo ni mata pabuwa ubigi bisa dewala jemaah ditik-tik po ito anungan ni Maria bisa Maria kami pilih dia akan tutusi kurangan di sipangan alan pandemik radi rajumi huriai somodia ruas di Huriana pakoron di pandemik gabi hasusaan di ekonomi di wartang nasida isi sia tongan-tongan ni ruas ni Huriata nah hurang di sipangan hurang di perekonomian bahkan hidup nasida molo ikut PCR hapi dengan hepengna Roma tu gereja isi na di bagasan situasi isolasi mandiri Papua matu gereja adong do tangan ni di mata lau manarihon angka nahina hulungan Tuhan maride-hide muriana amangina hulungan di Tuhan Yesus Kristus unang keahi tamatya asa pabarani hita pabahon tutusi tutu unang baruto jalan di angka nalubi di jalan kasus yang di mana unang makolit unang alam bagian dari syukur kabis tuli hasarihon ang kadunganan ng bagasan hasusakan mana sabu-sabu siya berdua gincang dilehon di mata si panganon di parkosihan alay lobi na umarga siya ni dilehon di mata kita sabu-sabu kamuluan si sarili di batala gabi Jomba di bagasan Yesus Kristus di sarihon do ng mundo hidup di batala so tu pamali manangisin ako siya di bagasan Yesus Kristus mana nasiyan banwa gijang na di pangan ni halak Israel di parhorsihan buhay do hita malibay nunay alin ako siya di bagasan Yesus Kristus man ahaguluan sabu-sabu ahaguluan dan tagamon malay alay marhaluhal kulong ni Roha tubuh siya halak na di bagasan Yesus Kristus na di bagasan ako siya di Yesus Kristus magbabiya di mana alas saya adong doholong ni Roha ni mana haluluan na sa nililinig na di parahan di mana dan babiar magdalanan amangin ang halimuan ni Tuhan Yesus Kristus tahimot matuto panarihon ni di bata di sadok mo di tunga-tunga ni AHP na asa pangasahon ka di bata posrohatan di bata na manarihon kita di sudego ni Tuhan amin maulian teman Tuhan di lubuhan Tuhan yang panumpulihan asa ko si tuturuan natin isudi padalan ni mulu namin di sari hukuman dadamulan si panganon na bimambay kami malik alay ni lubuhan Tuhan si panganon na muluan na utro di saliling-ililingan di bagasan Jesus Kristus Tuhan namin asi maluhan di hangin kapos maruhan namin maniyong hatang hamuluan
Redesian PD nomor 650 ayat sada dua ayat. Pasu-pasu may jala ramoti asal perhasia kami pilihan pati pulau karajomu di tengah-tengah priam doot di portidion uhai maruhanami marhiti-hiti totim asalam utadahami budang di silihon-lihon mitu kami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmahita manginuhon ditangiang hato patay alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarno say Roma harajauno say saur malong meniruham di Banua Tongol suuna di Banua Gijang dion matungami sadarion hamuduan siap hari say sama dosa nami songopanisan nami di dosa ni dengan namar dosa tu kami una kami tugihot tu pangucunan palua mahamisian pangago ay hudona punah harajau dot hagugohon ro dihasangapon saliling